Saluton al ĉiuj partoprenantoj. Mi unue dankas organizantojn de tiu ĉi konferenco. Mia temo estas medicina edukado dum la pandemio, kaj en unua rigardo ŝajnas, ke ĝi estas iom profesia, sed estas sufiĉe da ĝeneralaj aferoj, por ke ĉiuj ĝuu la prelegon. Mi estas infankardiologo kaj asocia profesoro, kaj ni komencu la prelegon. Do, reago al la pandemio, rigarde al edukado, estis diverse. Kelkaj aferoj nuliĝis, ekzemple kelkaj ĉambroj, kursoj kaj tiel plu, sed tio ne povis daŭri longe, speciale per medicino, ĉar en medicino kelkaj studentoj ankaŭ laboras kaj havas rolon en kuracado de pacientoj, do tio ne povas okazi, nuligo de ĉiu afero. Kelkaj edukadoj fariĝis virtualaj, sed tio ne povas okazi por ĉiuj aferoj, ekzemple praktikaj lecionoj, praktikaj kursoj, oni ne povas virtualigi. Oni faras tion kun sekuraj rimedoj, kiel masko, manlavado kaj vizaĝŝirmilo kaj tiel plu. Do medicina edukado estas ambaŭ teoria kaj praktika, kaj praktika okazas ĉefe en hospitalo kaj klinikoj, ankaŭ iomete ankaŭ en komunumo povas okazi. Do, medicinaj studentoj estas diversaj en diversaj partoj de medicino. Do unue oni studas kiel aliaj studentoj en universitato, kaj poste oni iras al hospitalo por trejniĝi. La unua parto estas staĝanto, en la angla oni diras extern aŭ stagiaire. Oni povas diri ankaŭ eksterulo aŭ studento, simple medicina studento. Tiuj studentoj estas en hospitalo, ili povas observi, vidi kaj tiel plu, sed ili ne povas kuraci, ekzemple ordoni medikamenton kaj fari procedurojn kaj tiel plu. Ili ne povas, ili nur observas. Poste ili fariĝas internulo. Internulo povas fari kelkajn procedurojn kaj doni medikamentojn kaj tiel plu, kaj havas respondecon en kuracado de pacientoj. Tiuj du grupoj studas ĝeneralan medicinon. Post ĝenerala medicino oni iras al kurso pri specialistiĝo, kaj oni nomas tiun studenton rezidento aŭ rezidanto. En Esperanto oni povas diri. Kaj kiam oni fariĝis specialisto, povas okazi, ke oni iras por subspecialista kurso. Kaj studentoj de tiuj kursoj oni nomas disĉiplo aŭ kunulo aŭ sekvanto. La angla estas fellow. Do, en kvar grupoj oni povas dividi ilin. Do, problemoj kaŭzitaj de pandemio. Oni povas nomi, unue estas malsaniĝo de studentoj, due malsaniĝo de profesoroj, kovimuloj, la pacientoj, kiuj havas COVID-19. kaj ankaŭ financaj problemoj. Do, povas okazi, ke studentoj malsaniĝas, ĉar ili studas kaj laboras en hospitalo, ili havas rilaton kun kovimuloj kaj tiel plu, kaj tio povas okazi, kaj tio kaŭzas perdo de studtempo. Ekzemple, se studento venas por unu monato al kurso aŭ hospitalero por trejniĝi en tiu hospitalero, kaj ĝi fariĝas malsana je kovim, do li aŭ ŝi perdas la studtempon. Alia afero estas perdo de laborforto. Kiel mi diris, studentoj, medicinaj studentoj ankaŭ havas respondecon en hospitalo. Kaj kiam oni perdas ilin pro malsano, do malpliiĝas laborforto en la hospitalo. Do, morto malofte okazas, ĉar medicinaj studentoj ofte estas junaj, sed ne ĉiuj estas junaj. Ekzemple, tiuj disĉiploj, kiuj studas subspecialistan kurson, ili ne estas tiom junaj, kelkaj eĉ estas samaĝaj kiel mi, miaj studentoj estas samaĝaj kiel mi, kaj oni povas ankaŭ pensi, ke povas okazi tio, sed mi mem ne havas tian sperton kaj aŭdis. Alia afero estas malsaniĝo de profesoroj, kaj tio kaŭzas, ke estas malpli da instruistoj. Ekzemple, se estas du profesoroj, kiuj instruas unu aferon, kaj se unu el ili fariĝas malsana, do nur restas unu. Kaj eĉ kelkfoje nur estas unu persono, kaj kiam li aŭ ŝi malsaniĝas, estas neniu instruisto por tiu afero. Malsanuloj venas al hospitalo, ekzemple por iu profesoro, kaj kiam tiu profesoro malsaniĝas, do estos malpli da malsanuloj, por ke studentoj lernu de tiuj malsanuloj. Do tio estas alia problemo. Do klinikoj povas fermiĝi pro foresto de profesoro, de doktoro, kiu estas estro de tiu kliniko. Foresto povas esti longa, kaj eĉ povas okazi morto, ĉar profesoroj kelkaj estas maljunaj kaj la malsano ŝatas mortigi kaj kaŭzi grandan malsanon, gravan malsanon ĉe maljunuloj. Li estas forpasinta profesoro, doktoro Kharazmi, li estis mia profesoro, kiam mi lernis pediatrikon, kaj bedaŭrinde pro kovim li forpasis antaŭ kelkaj monatoj. Nombro de malsanuloj, do en hospitaloj, en universitataj hospitaloj, en pandemio, estas pli da kovimuloj, do pro tio la spaco por aliaj malsanuloj malpliiĝas. Ankaŭ la malsanuloj ne tiom ŝatas veni al universitataj hospitaloj, kiuj precipe en mia lando, ankaŭ eble en aliaj landoj, ili respondecas pri malsanuloj en malbona stato, kaj tiuj kovimuloj, multaj estas tiaj, do universitataj hospitaloj havas pli da kovimuloj kaj malpli da aliaj malsanuloj, kaj ankaŭ en klinikoj, hospitalaj klinikoj, oni ne ŝatas iri al hospitala kliniko, kie estas multe da kovimuloj. Do, oni preferas iri al privataj hospitaloj kaj privataj klinikoj, kaj tio kaŭzas grandan problemon en trejnado de medicinaj studentoj, ĉar ili ne povas vidi sufiĉe da malsanuloj, diversaj malsanuloj, kaj ekzemple ili nur vidas kovimuloj, eĉ en kelkaj hospitaloj oni nur vidas kovimuloj, kaj tio multe kaŭzas problemon en ilia edukado. Ankaŭ tiu afero havas malbona efiko sur la financado de hospitaloj, ĉar ili havas malpli da malsanuloj, do ricevas malpli da mono, kaj tio ankaŭ estas granda afero, speciale en landoj, kiuj ne havas bonan ekonomion. Do, malpli da pacientoj havas efikon sur financo kaj sur edukado, kaj financo ankaŭ havas efikon sur la edukado. Tiu ĉi estas mia universitata hospitalo, kaj tiu ĉi estas la privata hospitalo, en kiu ankaŭ mi laboras, kaj pro pandemio nun la tempo, kiun mi pasas en privata hospitalo, estas pli ol antaŭe, kaj en mia universitato estas malpli, ĉar la malsanuloj deziras iri al hospitaloj, kie ne estas multe da kovimuloj. Do, ĉi tie mi prezentas kelkajn partojn de nia edukado. La plej grava estas rondo. Tio estas komuna vizito de malsanuloj, profesoroj kun studentoj. Tio okazas plej ofte tage, eĉ kelkfoje dum la tago, plej ofte estas dum la mateno. Oni raportas pri la situacio de la pacientoj, oni ekzamenas ilin kaj decidas pri la malsanulo, kion fari, kiujn medikamentojn doni, procedurojn kaj tiel plu. Kaj tio mem estas edukado, kaj eble dum tiu rondo ankaŭ la profesoro iom parolas kaj diskutas pri la malsano kaj tiel plu. Do fakte tio ne povas esti virtuala, kaj post la pandemio ĝi ankoraŭ okazas ĉeesta. Do oni devas havi bonajn voĉon kaj orelon, ĉar per la masko estas iom malfacila, oni devas laŭte paroli kaj oni bezonas bone aŭskulti. Jes, tiu ĉi estas dum rondo de paciento. Kaj estas mi kun masko kaj vizaĝŝirmilo. Ni ankaŭ havas grandan rondon. Granda rondo estas rondo de ĉiuj profesoroj kaj studentoj en hospitalero, en parto de hospitalo, ekzemple per kormalsanoj. Tio estas grava afero kaj ofte okazas semajne, sed estas malsekura, ĉar devas multaj homoj kolektiĝi, ekzemple en ĉambro, do post la pandemio fakte ĝi ne estas sekura. Do en mia hospitalo nun ĝi okazas virtuale. Do estas du rondoj ĉiuvespere, de sabato ĝis merkredo, entute 10 rondoj de 10 hospitaleroj, kaj ankaŭ la granda rondo peri kormalsanoj ankaŭ la sabate, kaj kiel vicestro peri edukado de mia hospitalero mi iniciatis ĝin antaŭ 2-3 monatoj. Tio estas anonco de nia granda rondo. Alia eduka rondo aŭ kunveno estas matena raporto. Dum matena raporto oni prezentas pacientojn, kiuj enhospitaliĝis dum la pasintaj 24 horoj. Vi havas estron, kiu estras la kunsidon, studentoj kaj profesoroj ĉeestas. Ankaŭ tio ekde marto fariĝis virtuala. Per Zoom ĝi okazas ĉiumatene en mia hospitalo. Oni povas esti en la kunveno per poŝtelefono aŭ per komputilo en sia ĉambro kaj inter 150 ĝis 200 partoprenantoj ĉiutage partoprenas en tiu raporto, kaj la avantaĝo estas, ke ne nur en la hospitalo kiel antaŭe, sed estas partoprenantoj en aliaj urboj de Irano ankaŭ, precipe eks-studentoj de mia hospitalo. Unu el miaj rezidentoj, kiu studas pediatrikon, prezentas malsanulon dum la matena raporto. Ankaŭ okazas retkunvenoj, kiel seminarioj kaj diskutoj pri malsanuloj, kaj la granda avantaĝo estas, ke fremdlandaj profesoroj ankaŭ povas partopreni. Do antaŭ la pandemio, ekzemple, ni sidis en ĉambro kaj diskutis kaj havis seminarion, nun estas virtuala, kaj ne nur ni estas en tiuj kunvenoj, sed ankaŭ fremdlandaj profesoroj, kaj tio estas granda avantaĝo. Ekzemple, tiu ĉi estas unu el niaj seminarioj por prezenti malsanuloj, kaj ni havis gaston, doktorino Sara Badran el Usono. Kuna kardiologia konferenco estas komuna kunsido de kardiologoj kaj korkirurgoj por prezenti, decidi kaj plani kuracadon de malsanuloj. Do kardiologoj, kirurgoj kaj studentoj partoprenas en tiuj konferencoj, kaj en mia hospitalero okazas dufoje semajne. Ni iom klopodis virtualigi ĝin, sed ankoraŭ ĝi estas ĉeesta, sed ni okazigos ĝin en granda salono, en kiu ni povas obei socian distancon. Klaso pri angiografio. Angiografio estas proceduro, metodo por diagnozi kaj kuraci kormalsanojn, eble multaj el vi scias pri tio, kaj do estas parto de mia laboro, kaj mi antaŭ la pandemio havis tiujn kursojn por miaj disĉiploj, kaj ekde aprilo ni faris ĝin virtuala per la programo Zoom, kaj feliĉe la kvalito de filmoj per nia retalilo estas sufiĉe bona, kaj mi montras ilin al miaj disĉiploj kaj demandas ilin, kaj ĉiam ili povas bone vidi kaj decidi, kio okazis kaj tiel plu. Do tio estas tre populara inter miaj disĉiploj, ĉar antaŭ la pandemio ni okazigis ĝin ekzemple matene, kiam ĉiuj estis en hasto, havis laboron kaj tiel plu. Nun ĝi okazas virtuale, mi sidas en mia hejmo kaj je la 7-a posttagmeze, kaj estas tre bona, ĉiuj ĝuas, estas pli da tempo kaj oni estas en pli bona situacio kaj stato por tiuj klasoj. Do, klinikoj estas alia loko por trejni studentoj. Do mi jam diris, ke estas malpli da pacientoj nuntempe en nia universitata hospitalo, en klinikoj de nia universitata hospitalo. Oni preferas iri al privataj klinikoj pro ĉeesto de kovimuloj en la hospitalo. Alia problemo estas kovimuloj, kiuj iras al la kliniko. Do, kovim ne estas malsano, kiu tre bone kaj ŝajne oni povas diagnozi ĝin. Oni venas al kliniko kaj ni suspektiĝas je kovim, kaj la problemo estas, ke en tiu okazo ni devas fermi la ĉambron, kie oni vizitas pacientojn, almenaŭ por 2 horoj, kaj oni devas seninfektigi la ĉambron kaj tiel plu, kaj tiu kaŭzas multe da problemo en niaj klinikoj, ĉar ni havas en nia kliniko pri kormalsano, ni havas tri ĉambroj, kaj kiam oni fermas unu ĉambron, do restas nur du. Kaj eĉ dum la pandemio okazis, ke ni fermis du ĉambrojn samtempe, ĉar venis du kovimuloj en du ĉambroj, kaj ni havis multe da problemo en tiu okazo. Unu el miaj pacientoj kun masko, eta paciento. La alia afero estas pri ekzamenoj. Estas specialaj protokoloj por retaj ekzamenoj, kaj do oni preferas fari ĝin, sed ne estas simpla, kaj kelkaj ekzamenoj en mia hospitalo fariĝis virtualaj kaj retaj, sed ankoraŭ restis multaj, kiuj estas ĉeestaj. Do, kun obeo de protokoloj oni faras la ekzamenon. Danĝeraj lokoj en hospitalo povas esti tiuj lokoj. La unua estas ascendilo. Do estas protokoloj por ascendilo, sed en hospitalo, kiu estas multe da pacientoj, estas malfacile obei tiujn regulojn kaj protokolojn. Kaj povas, ke kovimuloj venas en tiu ascendilo, do ne ĉiuj kovimuloj estas definitivaj kaj diagnozitaj. Do la aero povas esti infekta kaj tio povas infektigi aliajn personojn. Ekzemple profesoroj. Kaj la problemo estas, ke maljunaj profesoroj, kiuj akiras la malsanon pli grave, ili pli uzas la ascendiloj, kaj ankaŭ la pacientoj. Ankaŭ por transporti pacientojn kun kovim, oni devas uzi ascendilon, kaj tiuj aferoj ĉiuj kaŭzas problemon. Oni povas uzi ŝtoparojn, ĉar sur ŝtoparojn estas malpli da homoj, ĉar ne ĉiuj povas uzi ŝtuparojn, kaj ankaŭ ŝtuparoj estas iom pli granda aŭ pli larĝa. Mi mem uzas ŝtuparon kaj eĉ ne havas problemon por iri ekzemple 5, 6 etaĝojn kaj tiel plu, sed ne ĉiu povas tion fari. Klasĉambroj, speciale klasĉambretoj estas problemo. Se oni havas en hospitalo, ekzemple, aŭ eble ankaŭ en universitato, grandaj ĉambroj, tio estas avantaĝo. Sed Ofte la ĉambroj estas malgrandaj kaj do oni povas uzi la grandajn ĉambrojn por pliaj aferoj kaj tio ankaŭ mem povas okazi problemoj. Ankaŭ pri ventumado ankaŭ estas problemo, ne, ĉar ne ĉiuj ĉambroj havas sufiĉan ventumadon. Restoracio kaj manĝejoj. Ankaŭ granda problemo, ĉar multaj homoj kolektiĝas kaj devas forpreni la maskon kaj estas malbona loko por infektiĝo. En mia hospitalo la restoracio nur donas manĝaĵon kaj ni ne povas plu sidi kaj manĝi en nia restoracio. Oni ricevas la manĝaĵon kaj oni devas iri al ie kaj manĝi ĝin, plej ofte en la hospitalero eble estas ĉambro, sed tio ankaŭ havas problemon, ĉar en tiu manĝejo ankaŭ povas infektiĝi, sed malpli ol iu granda restoracio, kiu ĉiuj iras kaj la risko de infektiĝo estas tre grava. Kirurgia kaj angiografia ĉambroj ankaŭ povas esti lokoj por infektiĝo. Vi povas vidi, ni testas la pacientoj antaŭ la proceduro, ankaŭ antaŭ la operacio por COVID, sed estas kelkajn false negativajn rezultojn. Do eble povas esti kovidulo, kiun oni operacias aŭ faras angiografion. Kaj eĉ kelkfoje estas urĝaj proceduroj sur kovimuloj, kiel en tiu ĉi okazo antaŭ kelkaj monatoj, kaj mi kaj mia disĉiplino surportis specialajn protektilojn kaj vestaĵojn por fari ion sur kovimulo. Ankaŭ en kirurgia ĉambro ankaŭ tio povas okazi, kaj multaj de miaj kolegoj, kiuj estas kirurgoj, fariĝis malsanaj. Bone, miaj studentoj kun maskoj. Kaj tiu ĉi estas en nia granda ĉambro por tiu komuna konferenco, kaj vi vidas, ke oni kun masko, nur escepto de du, tri personoj, ili estas miaj disĉiploj. Inter ili tiu mia kolego jam fariĝis malsana je COVID. Nur unu persono inter tiuj. Kelkaj referaĵojn, kiujn ni uzis de diversaj revuoj. Bone, dankon pro via atento, kaj mi estas preta por respondi al demandoj. La unua demando de Marta Nowakowska: Ĉu vi observis iujn specifajn kardiologiajn simptomojn ĉe viaj COVID-pozitivaj pacientoj? Jes, en miaj pacientoj do estas ĝeneralaj simptomoj kiel tusado kaj febro kaj tiel plu, kaj ankaŭ estas kardiologiaj simptomoj, ofte ili havas problemon pri la funkcio de koro, eble kelkajn havas edemo. Mi havas kelkajn pacientojn, kiuj havas cianozo. Tiu estas gluiĝo de haŭto kaj malpli da oksigeno. Tio estas pro la kor-malsano. Kaj kaj kiam ili fariĝas kovimulo, tiu cianozo fariĝas pli malbona. Kaj tiu estas la kardiologiaj simptomoj de KOVIM ĉe miaj pacientoj, kiujn mi vidas. Ahmadreza Mamdouhi: Vi aludis al pozitivaj kaj negativaj sekvoj de nova kondiĉaro por la medicina edukado en Irano. Entute, kiuj plimultas, pozitivaj aŭ negativaj? Do, estas malfacila respondi, ĉar ni alfrontas pozitivajn aferojn. Mi povas noti, ke ekzemple pli da kunlaboro kun fremduloj kaj pli da virtualiĝo kaj tiel plu, kaj aliflanke financaj problemoj kaj malmulteco de pacientoj kaj risko de infektiĝo kaj tiel plu. Estas malbone, sed oni devas diri, ke la negativaj flankoj estas pli fortaj ol la pozitivaj. Sed oni feliĉas, ke ankaŭ ekzistas pozitivaj aferoj. Jones: Ĉu iuj studentoj forlasis sian studadon pro la nunaj pandemiaj kondiĉoj? Do, se oni diras, se vi aludas al kompleta forlaso, oni povas diri, ke jes, sed ne, estas raraj, maloftaj homoj. Alia afero, ke oni ne havas motivon, entuziasmon por komenci novan studon pro tiuj problemoj. Ekzemple, se vi estas doktoro kaj povas fariĝi specialisto. Do, ĉu nun, kie estas multaj kovimuloj kaj tiuj problemoj en la hospitalo, vi komencas studadon, aŭ eble iom pensas prokrasti ĝin por eble 1-2 jaroj? Do, pro tio la nombro de novaj studentoj estas malpli ol antaŭe, kaj tio ankaŭ estas problemo por ni, ĉar tiuj studentoj havas respondecon kaj estas parto de nia laborforto, kaj kiam ili estas malmultaj, do ni havos problemon. Vi aludis al kelkaj pluraj studentoj kaj kolegoj, kiuj infektiĝis, ĉu ili resaniĝis, kiom elcente? Fakte, jes, feliĉe multaj resaniĝis, sed ni havis personojn, kiuj bedaŭrinde mortis, mi jam montris al vi. En mia hospitalo, fakte, ni ne havis mortinton, sed en aliaj hospitaloj de mia universitato, ankaŭ inter miaj konatuloj, mi jam montris al vi la foton de profesoro Kharazmi, kiu mortis en Mashhad, kie mi studis pediatrikon. Tio estas tre grava afero, ĉar en hospitalo ankaŭ mia edzino ankaŭ estas doktorino. Kiam mortis la unua flegisto en ŝia hospitalo, tio kaŭzis multe da problemoj, ĉar multaj flegistoj forlasis la laboron, kaj ili estas en grava problemo. Kiom elcente, mi ne povas diri, eble unu, du, tri, ĉar la nombro de malsanuloj estas multaj. En kelkaj hospitaleroj de mia hospitalo, ekzemple en hospitalo pri neŭrologio, pri nervoj kaj tiel plu, pri cerbo, Preskaŭ ĉiuj malsaniĝis en mia hospitalo, mi ne scias, ĉar eble ili ne bone obeis la protokoloj. Inter miaj rektaj kolegoj, infankardiologoj, nur unu persono malsaniĝis, kaj tio estis en la unua monato de la pandemio, kiam oni ne sciis multe pri la malsano, li malsaniĝis, sed poste li ne havis problemon, kaj mia kolego kaj korkirurgo nun estas infektita kaj li restas hejme. Kio pri la malapero de la pandemio en Irano? Kiam tion vi antaŭvidus relative al aliaj landoj de la regiono, de la mondo? Do, tio ankaŭ estas malfacila, ĉar neniu scias, kiam finiĝos la pandemio. Unue oni diris, ke en somero ĝi finiĝos, sed poste ni vidis, ke en somero ĝi eĉ pli malboniĝis. Kaj poste oni diris, ke post unu jaro, sed nun estas paroloj pri 2 jaroj, eble, aŭ 3 jaroj. Do oni devas vidi, kaj la vakcino ankaŭ, oni ne scias, ĉu venas vakcino aŭ ne. Do antaŭvido estas tre malfacila, ĉar oni ne scias ĉion pri la malsano. Bone. Kiom serioza laŭ vi nuntempe COVID-19 estas? Vi ja estas ĉiutage en kontakto kun pacientoj kaj tamen ankaŭ multaj homoj mem saniĝas de ĝi. Jes, fakte, multaj homoj resaniĝas, do oni nun nur perdas iom da tempo, sed la fakto estas, ke ne nur la morto estas problemo, la malsano ankaŭ estas problemo. Mi multajn malsanulojn vidis, kiuj tre timas de refoja malsano, ĉar oni povas malsaniĝi post 2-3 monatoj, kaj ili tre timas. Plej ofte ili pli timas ol tiuj, kiuj neniam fariĝis malsana. Kaj tio montras, ke la malsano estas grava. Eĉ se vi resaniĝas, ĝi estas grava. Vi havos multe da doloro, multe da problemoj. Kaj pro tio ili estas pli prudentaj ol aliaj homoj. Mi konas multe da homoj, kiuj ricevis aŭ malsaniĝis almenaŭ tri fojojn. Ĉu en via lando jam aperas rifuzantoj de ponta vakcino kontraŭ COVID-19? Do, mi ne havas informon pri tiuj personoj, tamen en Irano oni, kiel en multaj aliaj landoj, oni ne ŝatas tiujn vakcinojn. Kaj en antaŭaj jaroj, kiam estis influenca vakcino, oni ne uzis ĝin, multaj ne uzis ĝin. Kaj la kompanioj serĉis por klientoj kaj ne trovis, sed nun ĉiuj deziras havi tiun vakcinon, sed ne estas sufiĉe da vakcino, la afero tute ŝanĝiĝis. Kaj pri iu vakcino kontraŭ COVID aŭ COVID-19, oni ne scias, ĉu oni povas produkti vakcino, kiu daŭre efikas, ĉar la malsano mem reaperas, post 3 monatoj povas reaperi en homo. Do ĉu vakcino povas esti pli efika ol natura malsano, oni ne scias, ĉu oni devas injekti vakcinon kelkfoje aŭ, ekzemple, post 3 monatoj, post 6 monatoj. Tio estas grandaj aferoj. Kaj ĉu la vakcino estos tute sekura, oni ne scias. Do oni devas vidi, kio estos la vakcino. Ankaŭ en Irano oni ne tiom fidas, ekzemple, al ĉina vakcino aŭ rusa vakcino, kiel ankaŭ en aliaj landoj. Do oni devas vidi. Bone, verŝajne ne estas plua demando. Mi esperas, ke vi ĝuis mian prelegon, kaj ĝis revido en aliaj lokoj, ĉeeste aŭ virtuale.